Majeng ring pamilet sané ngorahang nomor undang-undang, yén sampun sayaga inggih durusang. Yé, pianak-pianak I Gé Bagus, méméné suba padampiak pada negak, lan jani masatua. Om Swastiastu. Yé, tinggal titiang. Orang Swastiastu menjebak. Om Swastiastu. Di désa anu ada anak makurenan, ngelah ia pianak luh-luh duang diri. Ané kelihan maadan I Bawang, ané cerikan maadan I Kusuma. Nanging méméné mabinan-binan pisan mapianak. Yéning I Kusuma maidih-idihan, setata kaisinin, kéto masih apa kasaduné I Kusuma, nyaduang I Bawang setata kagugu. Yéning I Bawang idih-idihan, pepesan tuara maan tur setata kagugupan. Ditu lantas, ditu lantas méméné majalan ka peken. Cening, cening Bawang lan Kusuma, mai paekan mémé malu. Mémé lakar majalan ka peken. Yén suba nyaga Sang Hyang Surya, tuunan nyén padiné jemu, apang tepuk, pang dadi baas, ada jakan buin mani. Inggih, mémé. Disubané méméné majalan ka peken, ditu lantas I Bawang ngaukin adiné Kusuma. Adi, adi Kusuma, mai nyén malu. Sawiréh jani suba tengai. Lan jani tuunan padiné dulu di bledegé. Téh, tuunan padi yang mundur, téh, sing nyidang kedidi, nyén ica, nyén nyemu. Ditu lantas I Bawang nuunan padiné kedidi. Disubané jani padiné betén, ditu lantas I Bawang buin ngaukin adiné I Kusuma. Adi Kusuma, sawiréh jani padiné suba betén, lan jani jemu. Jemu, jemu ja kedidi, nyén ica, nyén nebuk. Sawiréh kéto terus pasautné I Bawang, I Kusuma, lantas ia I Bawang, kedidiné nebuk padiné. Sawiréh jani suba dadi baas, ditu buin kaukin I Kusuma, ajaka ngaba baas mulihné, masih warenya. Kacerita jani, sawiréh jani yéhné suba telah di gebehé. Ditu lantas ia ngaba jun ka tukadé, ngaba pantingan. Ditu lantas I Kusuma énggal-énggal muak awakné aji kuat. Sawiréh jani méméné suba lakar teka uli. Ditu méméné tengkejut ningalin pianak I Kusuma, blokotan, blokotan, uyak kuat. Né, nyak, né cang tulung ajak Mak Bawang, pang telu, pang empat, kaukin tiang tuara nyak tiang tulunganga, ngudiang kadén gaéné jak mapayas lonto. Jani, ngudiang kadén dadi matukadé manten apa matunangan. Ditu lantas ia ningeh méméné ningeh kasadun I Kusuma, ditu méméné pedih. Teka jani lantas suka Teka jani lantas Ni Bawang ka uli tukadé, ditu lantas ia mara ka dinatahé, ia tudinga. "Eh, Nyai Bawang. Sing saja Nyai ngelah pangrasa dadi manusa. Lolih nang adin Nyainé pedidina magaé blokotan, Nyai selem itungan mapayas." Ditu lantas ia buin tigtiga kabayang-bayang ajak méméné. "Aduh, Mémé, napi pelih titiang dadi pianak? Dadi titiang katundung kabayang-bayang, Mémé." Buin matakon, apa pelih icangé kéto? "Kénkén Mémé, pedas Mémé ngomong. Tuunan padiné, jemuh, pang dadi baas. Nyi selem ngitungan mapayas." Ditu lantas ia katundung ajak méméné. "Uduh Mémé, ampurayang kapelihan titiangé, Mémé." Ditu lantas méméné nunduk. "Cutet Nyai gedi uli jumah, cas banget mapianak ajak Nyai, gedi." Ditu lantas ia sigsigan ngeling Ni Bawang di tengah jalan. Ditu lantas ia ketemu ajak I Kedis Cucuk Kuning. "Eh, Nyai Bawang, nak kénkén sedih? Titiang katundung ajak mémén titiang uling jumah. Titiang kapisunayang ajak adin titiang Ni Kesuna." Nah, ditu ia Kedis Cucuk Kuning sedih ningehang pituturné Ni Bawang. Cucuk, cucuk kuning, dang gatel ja awak tiangé, apang titiang kanti mati. Nah, sawiréh jani pamidih nyainé kéto, kidemang matan nyainé. Gotol jani sirahné, misi cucuk emas. Gotol baongné, misi kalung emas. Gotol limané, misi gelang emas. Itu masih riji-rijiné, misi guguk emas. Sawiréh jani Ni Bawang baat awakné misi mas-masan, itu ia kang. Ditu lantas ia matur suksma ajak I Kedis Cucuk Kuning. Ditu lantas I Cucuk Kuning ngorin ia Ni Bawang ngoyong jumah dadongné. Dadong, dadong, dong ampakan ja tiang jelanan. Cucun dadong Ni Bawang. Yé, nyén to? Bawang, dandang malu. Kriot. Mémé Déwa Ratu Agung, nah dija Nyai maan pepayasan mas-masan buka kéné, Bawang? Titiang katundung uli jumah panglegatan titiangé, dadong. Titiang kapisunayang ajak Ni Kesuna. Ditu titiang kapicayang mas-masan ajak I Cucuk Kuning, dadong. Nah, lan jani dini ngoyong. Disubané lantas mani semengané, teka ia Ni Kesuna ngidih api. Dadong, dadong. Né cucun dadong Ni Kesuna teka, baang tiang ngidih api. Ditu lantas ia makesiab nepukin Ni Bawang nganggo panganggo melah, tur mapayas mas-masan. Ditu lantas ia Ni Kesuna ngidih emas. Eh, Bawang, nak dija Nyai maan emas jak panganggo melah buka kéné? Baang cang ngidih sik. Sing dadi, Adi, né nak pican Ida cang cucuk uning. Nah, ya sing bangun, ya. Orang dia ajak bendésa dini. Sing baan tiang. Ditu lantas, ia mulihné. Ngorang ajak méméné. Mé, mbok tawang, nak ia kapicayang mas-masan ditu di alasé, Mé. Ia. Jani, ngidih titiang ajak mémé. Titik masih tiang, tiang bangun ngidih mas-masan. Ditu sawiréh pangidih I Kesuna buka kéto, ditu lantas méméné nitip pianakné I Kesuna. Kéto jadi ya kabiut, kabiut, kabiut. Ditu lantas ia ngeling masih ka tengahing alas. Ditu lantas ia ketemu I Kedis Cucuk Kuning. Eh, Nyai Kesuna. Nak kénkén Nyai ngeling? Titiang katundung ajak mémén titiang ring jumah. Jani titiang ngoyong di alas. Nah, ya sebab itu, tideman matan nyainé. Ditu lantas ia cotol tenasné, baongné, limané, drijiné. Sawiréh jani suba baat awakné, ditu ia Ni Kesuna bedak. Ditu ia makesiab awakné lilit ajak agumatat gumitit, lelipi, lelipan, tabuan, muah sané lian. Ditu lantas ia glelang-gliling katulung-tulung. Tulung, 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 tiang tulung, tiang. Lilit ajak gumatat gumitit. Ditu lantas ia ngemasin gelem. Pénten-pénten titiang, yén nuutin i solah Ni Kesuna, setata iri ati ngajak nyama, tur misenayang timpal, tur misenayang nyama, ditu ia pacang nepukin kasangsaran. Yén nuutin solah Ni Bawang, ia setata olas asih ngajak nyama, subakti ngajak rerama, niscaya luung karmané bakal. Ngaba buah, ngaba kuun, satua bawak énggal suud. Nggih, tiang puputang antuk parama santi. Om Santi, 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 Om.